Bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous nous captez. Et merci d'être branché sur la télévision de Kasaï, télévision de Kasaï, pour ce bilan. Vous savez que nous sommes à la fin de l'année et au début, donc à la fin de l'année 2022 et au début donc de l'année 2023. Le début de l'année 2023, chacun de nous doit faire une rétrospective, faire un bilan de ce qu'il a dû faire au cours de l'année 2022. Et ici, ce n'est pas Emery Kazali Chibang qui vient faire son bilan, mais c'est Emery Kazali Chibang qui vient faire le bilan d'un des délégués, d'un des élus de la province du Kasaï oriental envoyé au Sénat. Il s'agit de l'élu des élus, le sénateur Ogi Ilunga Tshivuila. Nanku nuenu bonso badi batulonda nuela moyi badiano betuabu moyanyo sangai wabo bionso abi mioyi ya mu Kasai moyi wenu bionso moyi wa mu Kasai munena bualu sénateur Ogi Ilunga Tshivuila ntshiabushi wa musungula wa mu Kasai oriental kadi mwana wa mu Kasai munene ne nangananga hatuyi wakula niumva wakula bwani mu Kasai munene kamwena biahu mu Kasai munene kamwena ebi mu Kasai munene kamwena bia byanaka usheshe ulo wakula kabichi ni bwa Kasai oriental bualu Kasai oriental nwenu kibaji bamutuma nwenu banji kumusungula bu député provincial chukuita munamfwanga wa mu Kasai oriental kadi binenda kulo kumusungula kabichi kumubanjisha mubu bukulumpa bwa mpesa ni jibala nanku mushindu ji mukulumpa wa mpesa ni jibala sage wenu hajimuye kuchinsansa kimusomba chanana to uju kwachila Kasai mujimu misangu yonso hatulo mu vacances parlementaires utuwenza bilan wenza chitutubikila ni hein nuju bamanyanka yenu hano nutuma muntu walukila uju wenza chinyi ujini chakunwenzela mulubu mulubu wa mujimu uji mukakwata wenzela nankubanganyi bamfumu benda musungula katumfumu to musungulu tumuhika nankuyeya mufika wenu kibwa chinyi uyakala misango yonso ijulo mu vacances parlementaires kundekeli kwa chimu chonso unwenzela mulubu wa mujimu ujimu ya kakwata bwalu ngakavuluka njimvuluka ngakalonda numfuile lusa mu motion wenda mukwabu wambila president wa senani chena mulo munemu bwa kututa bikashi ni kututa ha habibasani bwa ni wela ndukongo ni qui sont pour qui sont contre to même hanji mwenza question orale yanyi hanji mwenza question écrite yanyi bikenla ni bantu bajivize balwa banda mune kin question orale question écrite ya ishala munanku kayini mujimu uju yikwata to C'est donc avec regret et indignation devant notre assemblée plénière que je soulève cette motion d'ordre pour démontrer que je ne suis pas ici juste pour soulever la main pour répondre protocolairement à la question de ceux qui sont pour ou ceux qui sont contre et ceux qui s'abstiennent. Mais c'est pour parler au nom de la population que nous représentons dans cette chambre. Nanku musungula wenu mukwata mujimu kaji kumpala kwa twetu kwakula ha mijimu iji Ogi Ilunga Tshivuila mukwata mukachi mwa chijimu cha 2022 nitwanji kunuleje ni uji mumbuji-Mayi mu Kasai oriental hatuji munkachi mwa jakula uji mumbuji-Mayi mu Kasai oriental hatuji munkachi mwa jakula mulwila chinyi kimwanji kulobwa vacances parlementaires to nalu bwalu hachibijilu ye utulwanu bwa vacances parlementaires hakumbusha chikondo cha covid chivumalu mikala makojakana mabwela kana kaji wakafika wakalokotwanu makasenda mumbuji-Mayi mu Kasai oriental nansha muvu covid koko mumone kacha twa musungula bwa kuyei kacha twa musungula bwa kuya mu assemblée provinciale bena mu assemblée provinciale kumusungula ha bwani aya musena Ogi Ilunga Tshivuila utwanu ulwa presque vacances parlementaires yonso nomumona uyukila nenu utokuchilamba utweku utweku ni uyeni kumisoko ya kwetu mu territoire ya. province wa Kasaï Oriental. Kadi eu musangu ki muanji kuluila vacances parlementaires to. Muluila tshinyi? Tutuanji tumuteleje, bualu tuamukudiki tukonku ku difika dienda, yeya kutuandamuna kutuambila tshidi muendela mu Mbuji Mayi, bualu nuenu nkayenu nudi bamanye ne mfumu wa ditunga udi mu ditunga, mfumu wa ditunga muvuyi ne tshia kufika mu province wa Kasaï Oriental, bivua bikengela ne basungula bikala hohu habu bua bobu kumuakidila. Nanku tuanji tumulonda mu bidiyi utuambila ne tushisha kuhingana bua tuetu kuakula mpindieu ha mudimu mukuata kudi senateur Auguy Ilunga Tshivuila mu 2022. Eu tour tudi balua mu compte wa Senat mu delegation tudi premier vice president wa Senat tshindonda tshia president Modeste Bahati Eddy Mundele collegue wanyi senateur tudi mema udi wakula eu. Comme vacances parlementaires etshi etshi ki vacances parlementaires to etshi mbangangata a pied leve bua ne tulua tulua kuakidila mfumu wa ditunga. Vacances parlementaires wanyi ni ngenza après passage wa pape ku Kinshasa donc mvua mumana dejà ku planifier bua kumuenza à partir wa le 5 le 5 fevrier 2023 ikala Nzambi ye mutufikisha tshikondo atshi ne makanda. Ndi mbalomba nunku eu ne bamuena ntanda bonso population yonso wa Kasaï Oriental aya akadifundisha ne kudibadisha mu carnet kanena anyi mukanda munene wa tshibata wa CENI bua bobu kumona mushindu wa bobu kuesha champion wetu. Champion nganyi? Muntu meme mubikila Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kumuesha majorité parlementaire mikala écrasante, donc c'est-à-dire que ikala au-delà de 255, voilà bua ye kumona mushindu wa kulombola Congo bimpa ni tshinganyi ni Kasai kutu faire développer Kasai ketu akaka. Il faut bantu badi enrôler bikole massivement babungi, voilà tshindi mbalomba. Et puis ni profiter mutudi période wa ndekelu wa tshidimu ndiba ditu échange de cadeaux, nsouhaiter ba population yonso bazwani électoral udi wa Mbuji-Mayi en particulier, Kasaï Oriental en général, ndi mbasouhaiter ma vœux a tshidimu tshia 2023 tshikadi tshimana kudipointe mu horizon, voilà. Nwadiumvuiji ne sénateur Auguy Ilunga Tshivuila mulua kadi ki mu vacances parlementaires to. Mulua nanku au mbua kumona mua kuakidila henda mfumu wa ditunga udi mu province udi bamusunguila ye henda bamusungula nanku bamutuma ku Sénat, bivua bikengela ne alua kuleja henda mpala wa Sénat balua babidi ne premier vice président wa Sénat mushindu atulejiyi bua bobu kuakidila mfumu wa ditunga munemu mu Kasaï Oriental mu Mbuji-Mayi tshimenga tshikulu tshia Kasaï Oriental. Nanku numvu kabidi unuambila muena Kasaï wamanyi nudi bamona muvu président Fatshi mutata bikole mutata bua kubanga kukuata mudimu bualu kavu ni majorité parlementaire to. Nuenu nkayenu nuvu bamona muvu mutata ni mudimu ulua kunaya kunaya tididi bidimu bibidi hanyima ushisha ula wenza union sacrée ki midimu ishisha kutuadisha ni mu Kasaï mu kusho tuetu amba ne kenu tutangila kenu tuvuluka kadi bivu bikole bivu bikole ni pouvoir uvu kuoku kumpala ni coalition uvu kuoku wa FCC CACH bivu bikole kadi mudi ihenda ni lungenyi lutu stratège munene walu kuenza union sacrée kikumona bwani mu bidimu bibidi ntshituha bivu bishala amona kuoku mua kukuata mudimu ni midimu mikuabu tudi bayimona ikadi yenda yenda nansha mudi mikuabu yenda ni lushoku kadi tudi bamanye bituamuambila bena Kasaï bonso mbamanya bidibu ni tshia kuambila mfumu wa ditunga bwani amona mua kunzulula nanga nanga Kasaï bintu bikala bibuelela njila mikuabu katuikadi amu ni njila wa njanja munyanguka bintu bietu tuetu bikala bienza bidimu bibidi bisatu mu njila kabiyi bifika muetu munemu to ni bikengela ni bamuambila bua mushindu wa ye kuenza bwani Kasaï kikala haku indépendant Kasaï munene ki Kasaï Oriental to Kasaï munene kikala indépendant bintu bibuelela nansha ku Angola biluila lua kalamba mbuji nanku kimalu makuabu kumona mua kuenda lukasa nanku nansha mudi. Senateur Auguy Ilunga Tshivuila munemu kayi muluila vacances parlementaires to, tuetu netumona mua kuakula mpindieu bualu mu Coupe du Monde tuvua bakule nenu kunuleja amua a ku malu avua muikala muenza, bimua bia ku bintu bivua muikala muenza ku luseka lua Senat ne mu malu mashilashilangana, kadi lelu netupingana bua kuenza bilan general bia tshidimu tshia 2022. Bamana kumuteleja, mumana kutuambila tshidi muluila munemu ne munuambila ne nuya nukadifundisha ba bungi ku mukanda wa CENI bua ne bamanye ne eweu ngudi ne tshia kusungula. Bualu kumpala kua tuetu kuakula bua batuasungula bikala ba candidat, tutuanji tuakula bua ba electeur. Bikena ne tuanji tuya ba bungi bua ne tuikala ba electeur ba bungi. Mu ba electeur amu ke muikala balua kufila mpala. Mmue ne, bua wewe kufila mpala bikena ne wanji wikala mumane kudifundisha. Bua wewe kusungula bikena ne wanji wikala mudifundisha. Numvu message enda manena bua ne tumona mua kuhesha champion udi ubikila Fatshi Beton mandat mibidi ne majorite parlementaire bua ne katatshi kabidi mudi mutata eu musangu to. Nanku bamana kumvua mushindu udi muendela munemu, tudi tuya mpindieu mutuanuleji bua kuakula ha malu mashilashilangana avu Senateur Auguy Ilunga Tshivuila muikala muenza. Ahu ahu tutuanji tuakula anu bua tshidimu tshia 2022. Tshidimu tshia 2022 ki ntshibanga mu le premier janvier to, ntshibanga hajiki session wa septembre 2021. Dilua dienda dia mu vacances parlementaires ivu ibanga mu le 16 decembre 2021 ti ni ku le 15 decembre 2022 wakangibu session parlementaire wa ndekelu bua tshidimu tshia 2022. Nanku ki tshietu tshidimu tshitu tuteka bualu vacances parlementaires nayiya hashisha tshidimu tshialua mu fevrier, Nzambi ye muambuluisha ne muikala enrolement ne tshia kuenzeka nayiya bua ye kumona mua kutuilangana ne bantu bashilashilangana ba mu Kasai Oriental bua kumvua majinga abu ne kumona mushindu udibu batangila habu bajoja malu mudiye ahitakana ne kumuambilabu bua ye kumanya mua kuenza mulubu wa kutuma ku luseke lua Tshinsansa. Nanku, bu mututu tunuambila, mudimu wa tshipuita munua mfuanka, mudimu wa mukulumpu wa mpesa ne dibala, mmudimu kayi? Bualu bonsu mba parlementaires mudibu bababikila, badi ku tshimamuenda wa bukalenga. Nanku badi ne mudimu wa kumpala ngua kuangata meyi ne mikandu, bualu ditunga kadiyi ne meyi ne mikandu adi ditunga ndifu. Didi henyi? Si ntshienza bu mashinyi aya nanku awu kaayi ne muendeshi, kaayi ne muntu udi mukuata vola, mafuana aya kadituta ku mutshi, aya kadiela mu mayi. Mumue ne bikena ne tuikale ne kaleji nord, kaleji sud, ki tuetu kumona mua kuya kumpala, ditunga kuyadi kumpala. Ne mudimu mukuabu ngua kutangila, kukontonona bukalenga bua ditunga, gouvernement, kukontonona ma entreprises publiques, bibambalu bishilashilangane bia mbulamatadi. Ki midimu minene ibidi idi nayi ba tshipuita munua mfuanka. Nanku netubangila ku mudimu muibidi. Netuhingana ku wa kumpala. Tutubangila ku muibidi bua tshinyi? Bualu tutu amu tudilakana, E, projet kampanda kena wenda, miba ki mujuka, ebi kabiena bienda. Bikengela ne kuikala bantu hanudi nuenu nuakula muinshi muinshi meyi mahuekela bantu bidi badi habu bafikisha meyi au ku bukalenga bunena bua ditunga. Ki mudimu udi Auguy Ilunga Tshivuila mukuate. Mu cadre ka controle parlementaire, Tutuakula session sivua ibidi, session wa uvua mubanga mu le 15 mars muye ti mu le 15 juin wa 2022 ne session alu kubanga mu le 15 septembre muye ni ku le 15 decembre 2022. Nanku bua session yonsu eyi tutuakula tunuleja bua ni senateur Auguy Ilunga Tshivuila kavua mulala to. Ki bua tshinyi mu dioya dia session mushale eu hadi senateur Bahati Lukwebo president wa chambre haute, president wa senat wakula wedi ku bilongo mu cadre ka controle parlementaire, wedi ku tshilongo kudi senateur wenu Auguy Ilunga Tshivuila bua mushindu uvui muikala muenza question orale avec debat sur la relance de la Miba, la problematique de la relance de la Miba. Nuenu nudi ba bungi bavua anu miba e, miba e, miba e, nansha mu tshiena ku malu makuabu makondakana. Tshidi bikengela ne batuambila bulelela ha tshilumbu tshitangila Miba, bualu yeye senateur Auguy Ilunga Tshivuila ngakumvua wamba ne bikengela ku desinteresser actionnaire minoritaire. Actionnaire minoritaire ena nyawu kadi ne mema ndi nkumbana kulua ne millions idi bakebayi nanku bambandishila hanyi pourcentage muene tshilumbu tshia Miba anu bikala tutshiumvua bimpa tshitshiena tshikala ne kamvumvu munda muatshi ne bikengela ne mbulamatadi akeba soit bua ku declarer faillite wa Miba, kumona mua ku desinteresser actionnaire minoritaire. Nanku tuetu bena Kongo tumona mua kuenza mudi bikengedibua bua ne Miba aye kumpala abanga ku contribuer muvu contribuer hakala ku budget bia mbulamatadi ne ku developpement wa ditunga dia Kongo. Ki bua tshinyi senateur Auguy Ilunga Tshivuila uvu muikala muenza question orale eu mubikila mubikidisha à travers Senat. Bualu ki nyeye uvua mua kufunda kuambila mena ne mena luaku to, bivua bikengela ne Senat mudiye institution wa mu Republique Democratique du Congo, bureau bifunda mukanda bifikisha question orale wenda avec debat kudi mena nanku mena alua andamuna. Ki mushindu uvu ministre d'Etat charge du portefeuille Madame Adele Kayinda mulua kuandamuna ku question orale uvu senateur Auguy Ilunga Tshivuila muela ne hadi senateur wenza question orale. Bu mudi senateur nansha u representer interet ya province wenda, numanye ne udi ne mandat mikala national. Hadiyi ne mandat national, udi ne tshia kuakula ha malu onso adi atangila vie wa ditunga, muoyo wa ditunga. Ke bua tshinyi ha kumbusha Auguy Ilunga Tshivuila muine uvu muikala muenza question orale eu, ba senateurs bakuabu bakulu tuamonu ba Gerengo, ba Denis Kambayi tshia bushuwa mu Kasaï munene, ba Hyppolite Mutombo mu Lomami ne bakuabu kuakulabu habu bua tshilumbu tshia Miba, bualu mbamanye ne bavuluka bimpe ne Miba eu uvua quand meme utuala kantu mu nkobo wa ditunga, ditunga dimona mua kuya kumpala havu babikila ne uvu umua wa ku poumon economique ya ditunga dia Congo. Ne bantu bonso ki mbahomoyi ne Miba uvua mu contribuer ku effort de guerre to. Nanku ki mudimu munene ne ki question orale munene uvua muikala mu marquer ti ne president wa Senat honorable Modeste Bahati Lukwebo kuelayi senateur Auguy Ilunga Tshilongo bua bualu ebu ne mu cadre ka controle parlementaire ki exemple uvua muikala muangata. Ne tulonda senateur Bahati Lukwebo mushindu uvua muakula bua kuoya session mushala ne nitunuvuluija kabidi hanyima ha diakula dienda ne question orale muina avec debat ha problematique wa relance de la Miba uvua muhitakana mushindu kayi ku luseka lua Senat. Nanku tulondayi senateur Modeste Bahati Lukwebo ne tulua tulonda mushindu uvua question orale eu muikala mupitakana ku luseka lua Senat. Nanku tulua tuakula ha bualu buibidi ne mudimu muibidi uvua senateur Auguy Ilunga Tshivuila muikala mukuata mu session mu annee wa shadie session ibidi ya exercice 2022 ku luseka lua Senat. Sur pied des articles 138 de la Constitution et 155 du règlement intérieur du Sénat, notre Chambre a exercé, dans le cadre de ses prérogatives, le contrôle parlementaire sur le gouvernement et les entreprises publiques. Dans ce chapitre, nous avons eu à enregistrer, entre autres, les questions traitées et clôturées. Il s'agit de la question orale de l'honorable, avec débat de l'honorable sénateur Ilunga Tshivuila, adressée à la ministre du portefeuille sur la problématique de la relance de la société minière de Bakwanga, MIBA en sigle. La MIBA est la vie et l'avenir de la population du Kasaï oriental en particulier et de l'économie nationale en général. Sa relance fera un bonheur. Donnant l'économie de la question orale dont il est auteur, le sénateur Auguy Ilunga Tshivuila a commencé par relever l'importance de la société minière de Bakwanga Miba SA. Malheureusement, l'état actuel de cette entreprise commerciale relevant du portefeuille a plongé la région dans une misère noire, d'où ces quelques interrogations à l'endroit de Madame le ministre d'État chargé du portefeuille. Quelle est la politique du gouvernement de la République ainsi que ses objectifs au sujet de la relance de la MIBA? Comment améliorer l'outil de production? Quelles sont les mesures prises par le gouvernement? Pour faire face au passif de la MIBA? Que faire pour apurer les arriérés des salaires de ses agents et s'acquitter des fournisseurs de matériel de l'entreprise? Répondant au sénateur Ogi Ilunga Chivuila, la ministre d'État, ministre du portefeuille, a donné l'état des lieux actuels de la MIBA SA. Adèle Kayinda a rappelé que la relance de cette société préoccupe au plus haut point le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est pourquoi le COPIREP a déjà élaboré un plan de relance et le gouvernement envisage les sources de financement pour 3 ans. Sur instruction du président de la République, un plan de relance de la MIBA a été élaboré et se trouve en discussion au niveau du gouvernement pour notamment lever l'option adéquate de financement. Ce plan est accompagné d'un plan d'investissement étalé sur 3 ans et évalué à 161 785 822 $ américains, dont 35 315 469 pour la première année. Plusieurs sénateurs élus de différentes provinces sont intervenus pour demander des éclaircissements de fond à la ministre d'État chargée du portefeuille. Certains ont voulu connaître le timing pour l'exécution du programme de relance, le contenu de quelques contrats signés par la MIBA, alors que d'autres ont interrogé sur l'exploitation des minéraux autres que le diamant dans le carré minier de la MIBA et jugé insignifiantes les pistes de solutions données par la ministre du portefeuille. Séance tenante, Madame Adèle Kayinda, ministre d'État au portefeuille, a préféré donner des éléments de réponse aux différentes questions des sénateurs. Invité à conclure, le sénateur Ogi Ilunga Chivuila a fait quelques recommandations au gouvernement. Le renouvellement des outils de production de la MIBA en modernisant les usines pour l'adapter à la nouvelle technologie appropriée à l'exploitation de la kimberlite. Revoir le part social entre la MIBA et la SIBEKA, actionnaire minoritaire. Confier les parts aux entreprises publiques et établissements publics comme le Fonds de la promotion de l'industrie, FPI, le Fonds minier pour les générations futures, FOMI. Revoir le contrat entre la MIBA et SACIM. Il est à noter que cette question orale avec débat aurait pu être évitée si la direction générale ad intérim de la MIBA avait répondu à la lettre du groupe provincial du Kasaï oriental au Sénat en concerne les préoccupations relatives à la relance de la MIBA, lui adressée le 21 septembre 2020. Les éléments sollicités devaient permettre aux sénateurs du Kasaï oriental de soumettre un dossier complet au gouvernement en vue d'intégrer la relance de la MIBA dans la loi budgétaire 2021. Suite au silence de la DG MIBA, le sénateur a jugé bon d'interpeller la ministre d'État au portefeuille, car même l'invitation de son ministère du 19 octobre 2020 n'a pu trouver écho favorable. Ndi mumanye ne tshikondo kampanda tuetu bonso tuvua tudisambena hatuakamona ne bukalenga bua ditunga à travers ministère ya Intérieur, bualu ministre, vice premier ministre et ministre de l'Intérieur udi mu bukalenga bua ditunga, kumpala kua kuenza ibualu bivu bikena ni ikala mumana kubumanyisha mu conseil des ministres. Katshiena manya ne tshikondo atshi vice premier ministre Gilbert Kankonde uvu umanyisha conseil des ministres, uvu président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ulombolanyi, kavumanyishanyi, uvu ujenzelanyi, katuena bamanya tu. Sénateur Ogi Ilunga Chivuele kumona bwani kudi loi sur la libre administration des provinces udi uhesha province yonso budikadidi bua yeye kuenza mudimu ne kutangila développement. Nansha tututeka bwani Congo ntshintu tshimue, République démocratique du Congo ntshintu tshimue tshia bushuwa, kadi province ni province yonso udi ne autonomie wende. Mpindieu bivua muni benza nunku assemblée provinciale, vice premier ministre wa intervenir, twanji kuimanyika midimu wa assemblée provinciale, twenji nunku bakateka bampulushi ku assemblée provinciale, bianji bimanyika biparalyser mudimu wa assemblée provinciale. Ye kutangila to kabiena muaikala bienzeka nanku to, bikene ni nganji mbikila vice premier ministre ni ministre wa Intérieur alo kutuambila bua tshinyi udi udiingérer, bua tshinyi udi uinterférer mu malu a ma province. Assemblée provinciale ni gouvernement provincial ni institution ya mu province idi ni mushindu udibi ni tshia kuditwala bionso bibidi. Kadi hadi assemblée provinciale ni angata sanction contre gouverneur, vice premier ministre usote wangata ma arrêté, ususpendre ebi, utuma ma message, ma fax, bampulushi baya bakakanjika. Basungula ba mu Kasai Oriental ne ba mu province mikuabu, bualu kabiyi bienzeka anu mu Kasai Oriental to, hamunuini bi bienzeka mu province ya bungi ya mu Congo yenu to, tshiena mua kulekela tshintu tshihita nanku to. Yeye ku adresser question orale avec debat kudi vice-premier ministre ne ministre wa interieur tshikondo atshi uvua Gilbert Kankonde. Bakakula bikole munemu, kuakula bikole munemu anu hakalua bantu kumona ne malu kaavua enda, ke bobu kushishabu kubanga kuhesha Auguy Ilunga Tshivuila, senateur musungula wa mu Kasaï raison bua to uvua ne raison wa yeye ku interpeller vice-premier ministre ne ministre wa interieur. Kadi biakenzeka bua ne mu biakenzeka ntululu ne bikuabu, kuluabu kushintulula gouvernement. Question orale utshivua anu kuoku. Kadi bialu kuenzeka kabidi ne ha tshilumbu tshidi tshitangila insecurite, babikila vice-premier ministre ne ministre wa interieur ki mukalenga Daniel Aselo udi kuoku lelu eu. Yeye kuluayi ku Senat. Hafiki ku Senat, senateur Auguy Ilunga Tshivuila kumuvulu, kulua kuasa kabidi malu aa adi atangila administration ya ma province ne interference, ingerence ya ministère ya interieur mu malu adi atangila province. Uvua muikala muakula, kumuelayi nkonku bua ne afila butoka. Netuteleje kabidi intervention uvua senateur Auguy Ilunga Tshivuila muikala muenza tshikondo atshi bua kufikisha vice-premier ministre ne ministre wa interieur bua kumanya ne udi ne yenda limite, udi ne yenda fonction, alekela koku province yikala midikadila yenza malu. Ntshia bushuwa ne hadi ku bualu bua butushe securite wa ditunga ahuahu ki hadi tshi bukalenga bua ditunga mua kumona mua kuangata decision kampanda. Kadi ki kakuyi bualu umvuamu ne benji nunku ba suspendre assemblee provinciale, benji nunku too, abi abi ki bivua muikala muelela nkonku bua ne kuhingaja premier ministre, ministre de l'interieur mu lungenyi luimpa ludi lukengedibua bua kulekela province ikala midikadila imona mua kuenza malu adi atangila developpement wa province yayi. Tutelejayi senateur Auguy Ilunga Tshivuila. Eviter l'interference et l'ingérence non justifiées dans le bon fonctionnement des institutions provinciales. Veiller à la sécurité des institutions provinciales. La bonne gestion des rapports entre le gouvernement central et les institutions provinciales. Veiller au paiement régulier des émoluments des députés provinciaux et des frais de fonctionnement. Veiller à la politique de l'administration dans les territoires. Coordonner et canaliser les appuis à la décentralisation des partenaires au développement et encadrement de la coopération décentralisée. Anu mu cadre ka controle parlementaire, senateur Auguy Ilunga Tshivuila ntshia bushuwa uvua ne yenda question orale ivua imuikala muenza bualu muisatu ki muanji kuhita to, wajudi kabidi motion d'information kumpala kua kukangabu session mushala. Kuvuluijayi president Modeste Bahati Lukwebo katshia ngenza question orale avec debat bua kubikila ministre wa sante mena mutangidi wa malu a bukola bua mubidi ha tshilumbu tshivua tshitangila gestion wa ba malade ba Covid mu territoire ya mu Congo ne nanga nanga ya mu Kasai Oriental. Bualu uvua mutangila mumone ne mu ville, mu ville badi basama Covid mu hopitaux ya mu ville bavua koku ne avantage kampanda nansha halu malu a bisalu. Mbaheta bisalu. Bisalu bivua bifika mu ma territoire anyi? Bua tshinyi ki mbifika mu ma territoire? Mu ma territoire anyi ki mudi bidima bibidima bua kudisha ville. Nutangila anu bena mu ville, kanuyi nutangila bena mu territoire. Mbua ne bena mu territoire bafua bobu, nzala ibuele ne mu ville muinamu. Buimpe bua kutangila anu bena mu ville mbueyi hadi ba producteurs mua kufua bua masama ne makuabu a makesa makesa aa. Ki yeye kuenza question orale avec debat. Kadi question orale au uvua adresse kudi ministre wa wa sante uvua ne tshia kuita musangu umue ne dituku dimue dia le 12 octobre divu mamu Adele Kayinda wa portefeuille muya, kadi dio dituku adi ministre wa sante uvua uhatuka ditunga uya bua 10 jours uvua ne tshia kuhingana le 22. Katshia wahingana, senateur Auguy Ilunga Tshivuila kumona ne kakuvua bualu buenzeka ki yeye ne Mukalenga president, ndi ndi remettre ku sagesse weba, kadi question orale eu wafuanyi? Et surtout que cas ya Covid mu Tshinsansa ikavua mibanga kabidi kuvula ne hadi ivula nanku si ni bilua kabidi ne mu province bakangi frontiere benji nunku benji nunku eu ee kukadi variante kampanda, variante au muikala mutamba ne ya kumpala. Nanku bionso abi bikengela ne kubabidila. Il fallait, il faut kubabidila, ki bua tshinyi mvua muvuluija kabidi bua ne bahingaja question orale au kadi kulua bikuenzeka bua ne kuvu matiere a bungi ku ndekelu eku bakavua bamana kubikila ne mena muina ministre wa sante kadi kulua bikuenza bua ne balua ba cloturer session ne matiere a ne amona mua kuhita mu session udi ulonda ni akumbusha ayi question orale yende yeyi kuvu question orale bu mudi wa mamu Victorine Luese muinenda senatrice uvu muikala muakula ha tshilumbu tshia FOGEC. FOGEC Fonds de garantie de l'entrepreneuriat au Congo. Mfumu wa ditunga kutangila tshikondo tshivua muamba ne ningenza ba millionnaire mu Congo ha kumbusha bintu bivua benza bia ma manutention yeye ne bikengela ku creer fonds udi mua kuikala u appuyer categorie vulnerable nanga nanga ba mamu ne ba nsonga bua ne hadi ba appuyer bo bikala ne ma projet kampanda badi mua kumona mua kuenza habu projet ayi ba ba appuyer ne ndambu wa lubelesa ki bobu kumona mua kutungunuja projet yabu ayi ki tuetu kumona mua kuheta ku classe moyenne ne hamuaha kuheta kabidi ba millionnaire mu Congo. Ki mushindu uvu FOGEC muikala muteka mu tshienzedi. Kadi hatangidi mamu Victorine Luese katshia ku 2020 kuvu ba creer FOGEC, 2021 uvu bateka plutot 2021 oui uvu bateka batangidi bina ba FOGEC, tshibambalu tshia FOGEC kutangila tshidimu kuhita tshidimu ntui ngondu hamutu kakuyi bualu buenzeka yeye bikena kubikila mena mutangidi wa entrepreneuriat petite et moyenne entreprise et création de la classe moyenne bua ne alua kuamba ne FOGEC eu katshia mfumu wa ditunga wa muteka mu tshienzedi mufuanyi kumuheshabu ne 3 millions dia mbedi balu kufila kabidi 100 millions kulua kufila kabidi 300 millions province anu inayi ki alubu kuservir mu 100 millions wa kumpala balua bakumbaja anu province wa chef de l'etat mu 300 millions ivu ilonda anu bua ne mfumu wa ditunga abuita kuisieni to. FOGEC kavu muenza anu bua province inayi to ne province inayi ayi mikala anu ivu plus riche bashisha balua bakumbaja Kasai Oriental hanyima yehenda muikala musungula wa mu Kasai Central kieni to wa mu Kasai numfuile lusa wa mu Kasai, Kasai Central Kasai baba bafuma ku Kasai Occidental wetu wakala bualu Kasai Oriental wakala uvu ne tshikadi Lomami mpindieu ne Sankuru ne actuel Kasai Oriental nanku ye ngwa mu Kasai ki yeye kuela inkonko bua kumanya ne FOGEC eu udi bishi mufua kayi muanji ku mufuila munda mua mamuendanyi bua tshinyi ki muanji kuata mudimu kadi kumona bua ne anu question orale wenda umuenza mu septembre 2022 hambi mene kulua kuandamuna mu octobre tshimpi tshimpi benza cérémonie wa remise wa ma chèque ne fonds kudi ba jeune ne ba mamu bua kumona mua kulancer kuappuyer ma entrepreneuriat ku mu projet yabo ivu bikala benza. Ki mamu Victorine Luese nansha muvumena mulua kuandamuna ye kumona bua ne kabivu bikumbana to mbala ku reagir mu retard. Kadi tshikondo atshi sénateur Auguy Ilunga Tshivuila uvu muikala henda muele yenda nkonko bua kumanya ne FOGEC muina nabuela mu ma province diba kayi province ni ba jeune ni ba mamu ni ba bénéficier bansonga ni ba mamu ni ba bénéficier habu de ces fonds diba kayi makuta ni ba heta habu diba kayi bua bobu kumona mua kutungunuja yabu midimu ne yabu projet idi muakala nayi. Tulondayi muvu question orale eu ne intervention ya sénateur Auguy Ilunga Tshivuila bikala bipitakana na nkulu seka lwa Sénat tumona mua kupingana kabidi bualu tuana mbini lelu ni émission bilan muyakala sénateur wenza ku tshidimu ne ku tshidimu. Muntu yonso il faut présenter bilan biebe mushindu wakamba mwimbi wa misambu mukuabu ni tokomi na suka siècle bilan du travail bikene nufile heba bilan bieba mututu bifila bua sénateur Auguy Ilunga Tshivuila tutelejayi mushindu vu question orale avec débat hachilumbu cha FOGEC mwikala muhitakana ku Sénat na kutuhingana tumona makwakula makwamu malu. Monsieur le ministre d'État, le taux de chômage est élevé sur toute l'étendue de la République. Les jeunes terminent les études pour rien faire après, alors que le président de la République, chef de l'État, met l'accent sur la lutte contre le chômage des jeunes en créant le Fonds de garantie de l'entrepreneuriat au Congo FOGEC en vue d'avoir des millionnaires congolais. Monsieur le ministre d'État, l'espace Grand Kasaï manque d'entreprises pour employer les jeunes et le seul moyen de lutter contre le chômage des jeunes, c'est l'entrepreneuriat et FOGEC pouvait être une solution. C'est pourquoi nous voulons avoir les éclaircissements sur quelques préoccupations. 1. Quelle est la politique du gouvernement pour implanter la représentation des FOGEC dans les provinces? 2. Combien de dossiers de jeunes Congolais que le FOGEC a déjà débloqués pour créer l'entrepreneuriat au sein de la jeunesse? 3. Quels sont les critères de sélection pour obtenir le fonds auprès de FOGEC? Honorable Président du Sénat, honorable membre du bureau, honorables sénateurs et chers collègues, Monsieur le ministre d'État, telles sont les différentes préoccupations de la province du Kasaï oriental. J'ai dit. Hakumbusha question orale tunuleje ni sénateur uvua muikale muenza kabidi question écrite bualu ntshia bushuwa bantu mbele meji ni parlementaire hadi bakula ni parlementaire mudi muendu dianu wa kuakula parler udi wakula mishindu kayi kianu mukana to bu mudi lelu eu badi mu vacances parlementaires ni akuile henyi bikena kuinjila mu ngondo muisatu mu le 15 mars hadi session uhingana bua bobu kushisha kubanga kuakula kabidi bua kuakula bikena tshinyi badi mua kuakula ni mifundu Bimanye mifundu mikuabu itu yosha mihita ne diyi dia mukana. Nkufundilamu tshintu we nkayebe utshilamu wamba ne, eu mukanda ngaulami, ukauteka ne mu coffre fort bua ne wikale ubala ne mukalenga au wakamfundila mukanda mukuabu mubi be, muntu ku muoyo. Eeh, batu bafunda question ecrite, bafundila bamena. Ki anu question orale to, kutu ne question ecrite. Nanku uvua muenza question ecrite ki mingi ki mingi muanda mukulu bua katshia wabanga bu senateur buenda muanda mukulu ne ndi muvuluka nganji ntela anu umuehela. Occasion yoyi mimueneka ne tulua kuakula ha question ecrite mikuabu mais ndi nganji ntela anu umuehela uvui mu adresser kudi ministre Samba wa mine ha tshilumbu anu tshitshitangila kabidi miba. Havui mu adresser question ecrite eu bivu mbua kumanya malu avua atangila miba abi bivu kumpala kua ye kulua kuenza question orale kudi ministre wa portefeuille ha relance wa miba bualu tshikondo atshi bibikena ne kuheta ma element important ma element avua important bua kumona mua kuheta bivu bua kuenzeka ne bivuyi mua kuamba ha bidi bitangila relance wa miba. Yeye kufunda nanku mukanda eu eu ne bobu kumuandamunabu ne ye kulua kuprofiter kabidi mu question orale mukuabu uvua benza kudi bena ku est ha bualu buvua butangila mine ya ku est, ye kuela kabidi nkonko kudi ministre wa mine Mamu Samba, nanku tutelejayi kabidi. Aujourd'hui, la MIBA cherche à se relancer en produisant quelques pluies de diamants. Nous voulons savoir, 1. À ce jour, quelle est la superficie exacte du carré minier de la MIBA? 2. Quelle est la politique du gouvernement quant à la sécurisation du carré minier de la MIBA ainsi que les taxes que la MIBA doit au cadastre minier, l'État qui est actionnaire numéro 1. 3. Quelle est la superficie exacte du carré minier de la SACIM? 4. Quelle est la politique du gouvernement quant à l'exploitation artisanale du diamant par les nationaux et la présence des expatriés dans la première zone d'exploitation artisanale alors réservée aux nationaux? Cas des négociants des diamants qui se trouvent dans les différentes mines d'exploitation des diamants et mini-marché des diamants dans l'espace Grand Kasaï. 5. Comment s'effectue l'expertise et la vente des plis de diamants de la MIBA et de la société SACIM? Honorable Président du Sénat, Honorables membres du bureau, honorables sénateurs et chers collègues, Madame le ministre, telles sont les différentes préoccupations de la province du Kasaï oriental. J'ai dit. Nwateleji ne mumana kuenza question ecrite kudi mena wa mine halu mena wa mine bua kuandamuna ku nkonku ku lukonku lua senateur mukuabu wa ku Est ha tshilumbu tshia exploitation wa minerais ku Est. Gouvernement provincial ukavua uye bua kuya kuenza controle, babenga bakanga bibi, babenga ne gouvernement provincial mu province mujima ba exploiter mine mu province amu, baya ne kanuena nubuela aha to. Kieni to, kabiena mua kuenzeka nanku to. Mena alua kutuandamuna comment ça se fait. Exploitation udi wenzeka bishi? Senateur ku profiter muvua muenza question ecrite yeni nkonko ayi muvua kabayi bayandamune bikengela ne ayingandamune lelu kuyelayi kabidi nuayilondi mushindu uvua muela ha tshilumbu tshivua tshitangila superficie wa miba carré minier protection wa carré mine minier ya miba hein, actif passif bintu bionso bia miba mushindu udibi bualu il fallait kuheta element ivua mua kulua kuservir bua question orale unualondi kumpala uvua adressé sur kudi mena wa portefeuille sur la relance, la problématique de la relance de la miba bua dijula dia miba nuenu kumvua nukavu bamumvua ni mbibangila haha ku question écrite adressée kudi ministre wa mine bilo kujikila ku question orale avec débat adressé kudi ministre wa portefeuille bua kumanya ni tshitshikanda relance wa miba ntshinyi nuateleji bionso abi ahu mbua contrôle parlementaire. Mpindieu tuanuleji ni Sénat mudi muenda bu Assemblée nationale udi kabidi wa ku légiférer kuangata kuhesha ditunga meyi ne mikandu kuhesha ditunga mikenji idi mua kudikuba ditunga kadiyi ne mikenji nkabutu nanku mukuata kabidi mudimu mudimu eu muukuata mishindu isatu. Mushindu wa kumpala mubuelela ha loi ukavu exister sur la libre administration des provinces bua yeye kuintroduire proposition wenda wa uporter modification ni complément wa loi sur la libre administration des provinces inspiré kudi tshinyi kudi bivui mumona ha ingérence ya mena kavula mbedi tshindonda udi utangila malu a munda mua ditunga vice premier ministre et ministre de l'intérieur mushindu uvu udi ingéré mu gestion ya province assemblée provinciale ya bungi mu Congo ivu mianji midimu yayi mianji kuimanyika sur simple message wa fax wa vice premier ministre nanku bionso aye kumona nto bikene ni meyi ni mikandu bikala bitokeshibwa loi sur la libre administration des provinces bikene ni kumulenga ni kukumbasha bikwa bintu bwa ni province ikala libre iji sentir ni entité territoriale décentralisée iji ni ya prérogative bien que kuti prérogative commune ya province ni bukalenga bunene bwa ditunga kadi kuti quand même hein, liberté kampanda kudi autonomie udi province ni tshia kujouir mu bidi bitangila gestion wenda kiye ya kubweja tunungu tukuabu tshilumbu atshi ndjumaini kavunka yenda to selon article 120 wa règlement intérieur hadiku batshipuita munamfwanka babidi anyi bakulumpa bampesa ni babala babidi baintervenir ha même matière bikena ni baharmoniser vue point de vue yabo nanku bamona mua kulua kuhatula tshintu tshimuehela tshiboba bua mushindu wa kumona mua kutshitata mu plénière kuvu muinenda mukuabu sénateur Mbonga uvuhenda ni article inayi hatshilumu tshitshitangila loi sur la libre administration des provinces sénateur wenu musungula wenu uvuye udi ni article tshitema kubambile muni bateka bionso abi yenza article 13 bayiteka hamwa bua kulobu kuexaminer kuluseka lwa bakabajikije mudimu session wamanyi kujika njumaini nibikala ncha kuhita mu session wa mars ujulonda bua nangananga session wa septembre bitwamuni session budgétaire kadi kabatwanu budget kabitwanu bifika début wa session biangata matière awangata session mushima to kibwa china sha chilumbu chivu chitangila FOGEC chivu chitangila relance wa miba bivwanu bihita bwalu session muleha. Kavua anu mua kutangila tshilumbu tshitangila budget nkayabi to. Kadi halu diba kuhita, balu kuamba ne matiere au adi reporte ku session udi ulonda. Loi, Proposition de loi portant modification et complement de la loi portant sur la libre administration des provinces, mumue ne atshi ne tshikala ntshia kupita proposition eu muenza kudi senateur ibidi, senateur Auguy Ilunga Tshivuila, 9 articles, senateur Mbonga, 4 articles, nanku ne bimona mua kuhita mu session udi ulonda. Proposition muibidi udi senateur Auguy Ilunga Tshivuila muikala muenza ngua ha loi portant modification et complement de la loi portant organisation et fonctionnement de l'armee, tshiluilu tshia ditunga, force armee congolaise, armee wa ditunga, kudi loi organique wenda, nanku hatangidi kumona ni kudi tuashi mu tukuabu tunungu bikengela kushintulula etu ne kukumbaja tukuabu tunungu tututangila organisation et fonctionnement wa armee. Loi proposition ukadi ha mesa kushala bua kumutatabu ne bamutata ne bamutata bua bamona wa kuhesha Congo loi muikala organique wa armee muikala muboba ne muikala wa mukola. Ahu ahu mbua loi ivu existe idi mulua kuenza proposition, idi mulua kuenza proposition bua kumodifier ne kucompleter. Kadi kudi loi udi muinitie nkayende de sa propre initiative, le sénateur Auguy Ilunga Tshivuila a proposé la loi portant production de l'armée. Loi portant production de l'armée, mumone nkuamba tshinyi? Armée kena bu police to. Police sudi wenza sécurité ku dituku ne ku dituku. Armée mbua défense wa territoire national. Kadi tshikondo tshidi mvita kadiko, basalayi mbasomba mu tshianana. Kadi hetu tutumvua ne kudi génie civil, kudi ebi génie militaire, numfuile lusa, kudi ebi, kudi ebi mu armée. Umvua ne kudi ba génie militaire bayi bavu benza muaba kampanda, benza nkuasa, benza njila, benza ebi ebi, badi mua kuproduire habu kucontribuer ku développement wa ditunga mushindu kayi. Kiye kuenza yi proposition wa loi portant production de l'armée, bwani armée ikale henda ucontribuer ku développement wa République démocratique du Congo, nanga nanga tshikondu tshia ditalala tshidi mvita kayi kokuto, bwalu armée mudi mwenda défense wa territoire national. Donc nous venons sénateur Auguy Ilunga Tshivuila udi utangila wamba ne armée ntshibambalu atshi institution mujima mu Congo bikengela ni amone henda mua kuproduire tshikondo tshidi mvita kayiyi mu ditunga to. Kabikadi bamba ni armée udi budgétivore, bwalu mu armée amu mudi bantu balonga, mudi bantu bamanye midimu mishilashilangana, badi mua kubalongesha kabidi midimu mishilashilangana. Nanku armée en temps de paix, l'armée peut produire, l'armée peut participer au développement du pays et à la production. Donc qui conception wa sénateur Auguy Ilunga Tshivuila au initiative propre wenda hakumbusha proposition ibidi ivu iporter modification et complément kadieu loi udi yenka yenda de sa propre initiative mu proposer bwani Sénat amona mwa kumuvote ni bamona mwa kumutuma kabidi ku Assemblée nationale bwa kutangila tshilumbu tshia kumuvote bwani armée basalayi badi habo mungani bwa sinu bamanye mushindu utu service national mubanga so tumbanga ni armée mwani mbamanya habo badi ni midimu ya kuenza mu bensa bya bwa mu maboko abo badi mwa kuparticiper ku production ni ku développement wa ditunga. Nanku pabi bitangila mudimu wa kulégiférer ni mudimu utwakulu kumpala wa contrôle parlementaire. Twajikiji bwa aluluseka njuma ni kujibi kwa bia kwamba chene munutelela question écrite yonso to me nganu teleji wabwenu tunu to kumoi pa chilumbu cha miba bwalu bibi bigenda kuhetelema bwa kumona mwakulo kwenza question orale ha relance wa miba bwalu cha miba nchinu tonda kumoi nchinu to kumoi kichilumbu chijibena kasai nachi bikola kumoi. Nanku tutwita ku bukwabu bwalu mubutangila maluma kwa meza activité mikwabu ya sénateur Auguy Ilunga Tshivuila ahu nitumona mwakuya lukasa lukasa bwa jiba jetu. Nanku mu mars, Senateur Auguy Ilunga Tshivuila uvua muya ku Rwanda muka representer Senat ne Republique Democratique du Congo ku bisangilu bia mu Afrique ne mu Grands Lacs bivua bikale bienzekela ku luseka lua Rwanda bia ma parlement a mu zone. Nanku uvua muye kuoku bua kunuleja ne nudi ne muleji wa mpala kayi musomba muikala anu mu niveau hein wa muetu to kadi muikala kabidi uya ukaleja ne mpala wa ditunga hambelu ha ditunga. Ki senateur wenu Auguy Ilunga Tshivuila mpadi baba mufika kudi musungula nanku bishi? Mpadi batangila midimu idi ukuata bualu hadi senateur Bahati Lukwebo mumuele bilongo ki musangu wa kumpala to mumuele bilongo bua question orale ha umutela nanku ha relance wa miba kadi utu mumuele bilongo bikuabu kabidi utu mumuele bilongo bikuabu ndi nkuata bu mudi etshi tshivui mumuela hani anu mu activite yenda yeye bu president wa groupe provincial wa Kasai yeye bu vice president wa commission kampanda ye muheta lubelesa lua kukuata nalu mudimu hadi ukuata nalu mudimu udi wenza rapport financier en tant que president anyi responsable ni ngwa groupe provincial ni ngwa commission kampanda udi wenza rapport financier ufikisha kungani senateur Bahati president wa Senat ye kutangila oh katshia katshia ki epela udi wenza tshintu tshia bunungu kubuakulayi kabidi kumuele bilongo ku Senat mu pleniere ba senateur bakuabu kuheta bu inspiration kubanga bukulonda bwani anshi tuleje utu wenza bishi utu wenza nanku mbua tshinyi bualu ukavu muibidila njenza bintu bia nanku awu bu PCA wa FADEC, PCA wa RTDK ne PDG wa New Office ADC bien que patron wa propre structure yenda mais habitué wa kwenza ma rapport à fonctionnement mu rapport ya fonctionnement muikala rapport financier nanku hadi lubelesa lua bena lua mbulamatadi kaluyi lufuma mu tshibombo tshienda to bikena ni hadi mulutula enza rapport bualu yi chef udi mua kuhitshila muaba awu bobu kuangula bonso kuambula bonso badi kabayi benza lua polo to kadi ni basangane senateur Auguy Ilunga Tshivuila mutu bamba ni l'homme intègre muikala uleja integrite wenda wenza lua polo ha lubelesa lonso ludi uheta bua kuata nalu mudimu ni mu commission ni mu groupe provincial mushindu udi ukuata midimu ku luseka lua Senat. Nanku a malu abidi mu representer RDC ku luseka lua Rwanda rapport financier uyenza mudi bikengedibua ni kakuena anu rapport financier to kudi ni rapport ya vacances parlementaires bo bajikija anu vacances parlementaires adi bahingana mu session udi parmi bantu bambedi badi bafila lua polo bu mudi ahaha ndi ni lua polo lua periode wa 16 décembre au 14 mars 2021 bualu nganu ambi tutuakula ha tshilumbu tshitshitangila 15 décembre anyi 16 décembre 2021 tuyati ni mu 15 décembre 2022 bualu lua polo lua lua ikwenza mpindieu alu lua tshidimu tshiala netuluela mu bilan bia tshidimu tshishala lua lusa bilan bia tshidimu tshiala donc nudi bamona eu synthèse mwenza mpindieu bua province yonso bualu province wa Kasai Oriental udi yeye mu point 9 mu point 9 bionso bitulwa hadi ufika ni wayi ku OVD wayi eku wayi kudi gouverneur wayi kudi commandant wa FRDC wayi kudi commandant wa PNC muyeku bionso abi abi wayi katangila base population bionso abi udi ubiela mu rapport wa vacances parlementaires bualu synthèse eu destination wenda mesa en mfumu wa ditunga ewe mpindio unji nenda mwa periode wa 16 décembre 2021 au 14 mars 2022 ani kudi wa musangu shala ni walu mpindio wa tshidimu etshi etshi tutshiene binjila synthèse wa vacances ya mu juin tini ku septembre walu session wajike kutwadija bwani hikala imifika ninu imona kabidi momoni sénateur Auguy Ilunga Tshivuila udi umwa kubakumbala badi benza rapport ya vacances parlementaires Kasai Oriental kadi kabidi anu mu point 9 bionso binu tunumwambila abi. Bibuele bua ne bikale biheta mfumu wa ditunga bua ne koku projet ya kuenzela Kasai ikale uvuluka Kasai ha ntatu ya buene numuleja. Ahu mpa bidi bitangila activité mikuabu ya sénateur Auguy Ilunga Tshivuila, tuanuambidi muvui mu représenter RDC mu Rwanda bua rapport yenda ni ya vacances parlementaires ni rapport financier udi tayadi uyenza mudi bikengedibua. Nanku muikala kabidi président wa panel tshikondo tshia expo béton, uvu président wa panel, yeye kivumena premier intervenant mu tshikondo atshiatshi ni muikala ni trois panélistes bua kuakula ha tshilumbu nudi bamona inondation ni bikuabu mushindu udi tshinsansa bukoya ni ebi kabiyi bienda bimpa bua kumona mua kuenza ville muimpa menamena mu Congo, capitale kikala présentable mu Congo. Nanku bobu habu busena kufila wabu point de vue ha tshilumbu tshitshitangila mankenda ni buimpa bua ville wa Tshinsansa bu miroir ya ditunga. Hakumbushatshi uvu kabidi nuakalonda muheta brevet wenda havui mu participer ku 5e session spéciale wa collège de hautes études de stratégie et de défense mu Congo, CHESD, stratège hadi yaho ke bua tshinyi nuamonu numvu ne mu proposer henda malu adi atangila mu sécurité ne nangananga ha tshilumbu tshitangila armée. Nu proposer kabidi bua ne en temps de paix armée udi mua contribuer ku production ni tsho tshikondo atshi muikala muakula ha mushindu uvu population ya mu Congo mua kuvivre, kucohabiter pacifiquement. Donc stratège quand même par rapport en matière à sécurité et défense mu Congo, après avoir suivi la session de formation du CHES de la cinquième session spéciale dénommée promotion Sama Lukonde. Nanku netushikisha ni activité politique bwalu mitoyi ya bunyi mienda RDT kena ni mikanda RDT kena nunkuyo nonfuila lusa. Nanku netushikisha ni activité politique bwa kunuleja ni mitoyi ivu mikala ya mienda hanshaha, yani DTR, démocrate tshisekediste rénové, tshisumbu tshia tshididi tshivuyi muikala mu créé mu le 21 décembre 2021 tshidi mu tshishala noakumva diba divu benza carnaval kulwa ikwenza déclaration politique kuluseka lwa siège wa DTR mu avenue Yinga ki dituku dia hatuki DTR, création wa DTR le 21 décembre 2021 bu tshisumbu tshia tshididi démocrate tshisekediste rénové. Nanku parti politique eo tshisumbu tshia tshididi etshi tshidi enregistré depuis le 5 juillet 2022 ni arrêté portant reconnaissance wa tshisumbu etshi ukadi signé mu le 27 décembre 2022 mushala bwali bialu hey, DTR kene ni mikanda kene ni arrêté nchabushu bitu bikena processus kadi mpindio si arrêté yo kwashaji bwani ahatuka mu journal officiel bwa koya malu wonse bwalu ministre, vice premier ministre, ministre de l'intérieur wa manyi ivui nayi idibahesha autorisation ni reconnaissance wa fonctionnement. Nanku tshilumbu tshani mikanda ya DTR ni bikwabo kushalanu bwani ba promulguer mu journal officiel, ba muhatula mu journal officiel kushika. Nanku seni ki muji mwende kingwa ku reconnaître ani kwenza liste ya ma parti politique to bwanu ne alo ku actualiser parti politique liste jinai ne alo ku actualiser ministère ya intérieur kimiena bukokeshebe. Nanku njumene jiba jetu njivujikesa malu akwamba achena bunyi hakumbana chikondo chikwabo netutwilangana nenu bwa kunambila makwa malu adi mwakala mashala kaji ahumbwane nokwata essentiel wa bilan wa muji mwenza mu session mushala kachaku le 15 décembre 2021 tinu le 15 décembre 2022 kuji musungula wenu sénateur wenu epele umwe wa ku barar sénateur barar représentant ba province badi bakwata mujimu ni banu kwachila mujimu twasakidilai bwa ntema inu bikala batupesha tunushingile chijimu chilenga kuno chibonso.